Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino kwtal job notification nailainai friends song, omo Government of Tripura Director Youth Affairs and Sport Department friends song, chini kwtal job notification, chini junior physical instructor post ni mung hwnkhe friends song. Omo wngkha hwnkhe chini permanent job friends song. O jaga o total vacancy tongnai 301 ta tongnai, 301. Friends song, o jaga reservation SC ni bagwi 35, ST ni bagwi 18, arpore unreserved 248 friends song. Friends song, o jaga o puila 5 year jora twi je rule tongmani tabuk 16,050 taka khlainai fixed pay. Tei oro to DA rok to tongnai friends song. Wngkha hwnkhe 5 bochor pore regular wngkhe to nwng regular beton mannai. Hwnkhe friends song, o jaga ang kaisa sana muchungo, omo wngkha hwnkhe reservation rule follow khaijakliya na hwnwi ma hwno. Omo to chwng thanai rogo cabinet je news briefing o chwng nukha, new post creation hwnwi se chwng aphuru samani nugo. Hwnkhe o jaga o recruitment rule follow khai nangmani. O jaga o prai rule follow khai khe 93 hai ST ni vacancy tongna nangmani. Tamoni bagwi khailiya abo borok no saimani, friends song. Hwnkhe tobo khe jotono o jaga o norok o jaga o se target rwna nangnai unreserved 248 ta o norok ST candidate phano norok o jaga o target rwdi, norokni written o nai, norokni performance o mark kaham carry khlai di friends song. Hwnkhe friends song, norok o jaga o apply khainani hwnkha hwnkhe chwng o 10 tarik February ni simi chini 10 tarik March jora norok apply khai mannai. 11 ta AM ni simi 4 ta PM jora norok joma rwi mannai. Friends song, omo hwnkhe norok direct thangwi se joma ma rwnai office o, omo wngkha offline friends song, norok bo jaga ma rwnai. Naidi o jaga o jar jar district, West Tripura ni hwnkha hwnkhe to West District YES office tongo, Youth Affairs and Sport office tongo Badharghat o. Arpore Sipaijala ni hwnkhe Bisramganj o YES ni office tongo. Arpore Gomoti ni hwnkha hwnkhe to Udaipur o office. Arpore South Tripura ni hwnkha hwnkhe Belonia o office tongo. Arpore Khowai district ni hwnkha hwnkhe Khowai office. Arpore Dholai ni bo tongo Ambassa o. Arpore Unakoti district ni hwnkha hwnkhe Kailasahar o. Arpore North Tripura ni hwnkhe Dharmanagar o office, je Youth Affair and Sport ni office tongo jar jar wngkha district sodor o. Friends song, omo sudu direct simi se borok accept khlainai, tei kuno email tei post tei courier tei kuno accept khlaiya borok. Hwnkhe friends song, norok joto details nai tongdi video paisa, ang norokno pura sanai, bahai khe apply khainai boro, bwswk tam ma khlainai norok, obo ang nong joto details sawano. Friends song, oro recruitment method hwnkha hwnkhe puila borok physical fitness test nanai, nongno khela khai rwnai. Arpore written exam nanai, 2 ghonta ni, 2 hours ni, 85 mark ni. Arpore 15 mark ni interview nanai, jodi oro nwng aste aste qualified wngwi thangkha hwnkhe. Puila physical fitness to nwng qualified wng nangnai. Arpore aro qualified wngkhe nwng written exam ma rwnai, written exam qualified wngkhe nwng last o viva ba interview ma rwnai nwng. Hwnkhe friends song, age limit tongnai o jaga 18 ni simi 40, SC ST hwnkha hwnkhe 45 jora twi norok rwi mannai. Arpore educational qualification friends song, norok ang direct babe sanai oro norok madhyamik pass wngkha hwnkhe norok khela je kuno thwngjak, je kuno khela thwngjak, oro khelani list tongo, a khelani list bo ang norokno phunukgano. A jaga o norok national meet ba state meet ni certificate tong nangnai norok. National level ni je kuno khela o norok participate khaijak ba medal manjak, participate khaijak hwnkhe no norok o jaga apply khai mannai, norok national level ni certificate manjakna nangnai. Arpore state level ni jekunu certificate manjakna nangnai, jekunu kaisa. Friends song, oro state level ba national level meet khaijak hwnkhe no norok o jaga o apply khai mannai. Tripura ni candidate wngna nangnai, PRTC tongna nangnai nongni. Arpore friends song, o jaga o norok written exam jodi norok fitness test qualified wngkha hwnkhe written exam ni bagwi o jaga o syllabus rijak tongo, MCQ type question wngnai, bebakno 85 mark ni, English tei Bengali bai o jaga o question tongnai. English tei Bengali bai question tongnai. Syllabus oro chini game ba sport no twinai, chini oro general rules omo hai rok no twinai, 60 mark ni. Arpore chini general knowledge bai current affairs base of game and sport. Game bai sport no twinai simi o jaga o GK tei current affair phainai. Tei oro je game ba sport ni no twinai o jaga je bongni koyekta tongo rules, oborok no twinai, borok obo bo phainai. Hwnkhe interview to 15 mark ni. O jaga norok kwbangma achievement khaijak hwnkhe extra mark norokno oro rwjaknai, international medal holders. Norok o jaga o 7 mark rwjaknai grace. Arpore participant in international game, participate khaijak hwnkhe norok o jaga o international game o 6 mark extra mannai. Arpore national medal holder, national level o holder, nwng medal manjak wngkha hwnkhe 5 mark extra grace mannai. National participant khaikha hwnkhe nwng 4 mark, state level medal holder wngkha hwnkhe 2 mark mannai. Friends song, borok o jaga o minimum unreserved rok hwnkhe 35, arpore ST, SC rok hwnkhe 30. Kintu o jaga o 30, 35 bang hwnkhe no qualified wngnai, am haiya. Nwng joto sak kwbang mannai, aswkno nini bagwi chance tongnai. Merit system se phainai friends song. Nwng oro 30 no manai kwrwi hwnkhe to jara 30 manai borok simi se mannai hwnmani kok sabo. Minimum. Chong puila borok physical fitness je test o borok ekta vacancy ni bagwi borok pajon no qualified khaina rwngnai. Arpore written exam o borok duita post ni bagwi aat jona no borok qualified khaina rwngnai. Mane ekta post ni bagwi char jona no qualified khaina rwngnai written exam o. Hwnkhe borok tai bad baki interview o char jona ma rwnai ekta post ni bagwi. Hwnkhe a jaga o hwnkha khe final merit list wngnai. Nini interview tai written exam tai physical fitness o nwng qualified wngkha hwnkhe merit base nainai, joto mark rwinai norokno o jaga o merit list nongkhornai ta. Hwnkhe friends song, chini physical fitness tongnai o jaga o standing broad jump hinwi tongo, in meter hisab o jaga o friends song, chwla tai bwrwi ni alada alada tongo oro, 2 second ba 1.2 second omo hai khe rwjak hwnkhe bwswk manai, o borokno ang norokno asa saliya. Tei ma khasingnai, tei shuttle runs omo hai rok tongo, tei bend knee sit up hinwi tongo. Omorok ma khlainai ta. Hwnkhe norok ulo naina di. Hwnkhe friends song, chini khela o jaga o approve list tongo national level bai Olympic Association level. O jaga prai chini 33 tongo. Kwbangma tongo nini judo hoite, volleyball hoite, handball hoite jotono tongo, tennis, omo hai rok shooting, omo hai rok jotono tongo o jaga o friends song. Hwnkhe chini je state level Tripura Sport Council ba state level ni tongo oro prai 34 game tongo. Norok obo naina di, ang oboni je notification ni link video description o nai, tei form ni link bo ang nongno video description o rwnai. Hwnkhe norok form bai khe fill up khainai, oborok ang nongno sanai, tei norokni document tam tam nangnai, obo bo ang norokno sanai. Naitong di norok video paisa. Friends song, obo khe form, ang norokno video description o rwnai form. Hwnkhe norok oro application norok norok photo thedi. Arpore friends song, oro borok okhor bai sidi nini post ni mung, junior physical instructor hinwi application for the post o jaga. Arpore block letter bai nini mung sidi, name of applicant. Arpore father name ba husband. Nini document, nini ID proof o nini husband hwnkha hwnkhe husband rwdi, nini father name hwnkhe father name rwdi. Mother name, qualification bwswk oro rwdi, nwng madhyamik pass da, 12 pass da, BA pass da, jekuno no oro rwdi. Oro nini academic qualification ma sai norok oro name of board, nwng madhyamik pass hwnkha hwnkhe bo board o. Arpore examination pass, madhyamik pass khe madhyamik pass rwdi. Bo year o rwjak hwnkhe year simi rwdi, man rok nangya aswk. Hwnkhe mark bwswk mankha o jaga rwdi nini. Professional nini sport ni course khaijak tong hwnkhe norok o jaga o rwimano, o certificate tongkhe. Arpore nwng oro achievement, nini sport ni je achievement khaimani nwng tamo tamo mankha, oborok nwng oro jaga tong hwnkhe details babe rwimano. Bisingo je ang yango samani tamo tamo achievement khaikhe bwswk mark manai hwnmani a je abono naiwi nai norok o jaga o jodi manjak tong hwnkhe norok o jaga rwimano. Permanent address, nini village, post, PS, district obo rwi tai pin number rwi nai norok o jaga o nini address sidi. Present bai same hwnkha hwnkhe rwdi. Arpore date of birth rwdi nini oro age bwswk wngkha tabuk date of birth ni ko onujayi. Arpore oro male da female rwdi. Arpore SC, ST da tamo rwdi o jaga o nwng. Nationality Indian. Arpore religion Hindu da Christian da tamo, Buddhist da nwng oro rwdi. Contact number oro mobile number rwdi, email ID rwdi oro. Friends song, norok email ID jesa phano rwdi. Chwng je kunu somoi nini phone number kwmai phan thang khe nini email ID to nwng save tongnai sob somoi no. Hwnkhe nwng kaisa kaisa le nwng olo je kunu nini data no nwng karnani bagwi nini kaisa le kaisa nini save tong. Arpore nini mung swidi oro father name ba nini je kunu husband ni mung phano swidi o jaga o je nini tongmani. Hwnkhe oro date, nwng je dino joma rwi a dino date rwdi. Arpore nini signature oro rwdi. Hwnkhe document tamo tamo nangnai naidi friends song, self attested photo copy. Norok joto document xerox no norokni signature rwdi self attested. Arpore age proof, norokni madhyamik ni admit card ba birth certificate norok o jaga rwdi age proof. Jar madhyamik ni admit Tripura board rokni hwnkhe to madhyamik admit no cholibo. Arpore bibinno NYS rok rwnai khe norok birth certificate rok phano rwdi. Arpore valid employment exchange card, norokni employment card rwdi. marksheet, norokni joto marksheet tongmani madhyamik, 12, norok graduation, joto marksheet tongmani norok oro rwdi final marksheet. Arpore degree ba diploma marksheet oro rwjak tongo, sport certificate, sport certificate bo rwdi oro jaga norok. Arpor PRTC rwdi, arpore caste certificate, ST certificate rwdi norok tongkhe, valid physical handicap. Norok jodi physical handicap rok tongkha hwnkhe o jaga physical handicap rok bo oro certificate rwi mano. Oro khe to ex serviceman rok hwnkhe se nini nwng agi copy, nini ID ni copy manai, jekunu agi nwng job khai phaimani ex serviceman force rok no. Arpore tinta copy photo passport size rwdi norok, o jaga themani pore nokta tinta yang side o pin up khlai rwdi. Hingke norok jephuru norokni interview wngo norok aphuru hwnkhe document original ma talang bai nita. Bepar hwnkhe friends song aswkno tei jotono haino hai hambai.